Nyob zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Kuj hais tias tau ntev no lawm yom, kuj tsis muaj sij hawm thaij me nyuam nyuj los sis mus saib nyuj thaij nyuj rau tsoom phooj ywg sawv daws saib ua si yom. Tab sis hnub no kuj nyob ntawm tsev no kuj muaj tug nyuam ntsuag nyuj nplog yom, tus no yog nyuj nplog, tus no muaj thaj tsam li 2 xyoos na, yog ib tug nyuam nyuj zoo nkauj tsawv. Kub ua kub nyuj kub pob thawj tsawv sis kub loj na, kub kab tias ib noog ntawd ntawd lawm. Tus no muaj thaj tsam li 2 xyoos tau. Tus nyuam ntsuag nyuj no, qhov kuv thaij rau nej saib mas nws muaj cov yim zoo nkauj na, xws li ntawm nws lub hauv pliaj no yom, nws lub hauv pliaj no nws muaj ob lub yim na, ob lub yim, ib lub nyob hauv qab ncaj ncaj kiag ntawm hauv pliaj ntawd ho muaj ib lub yim nyob kiag puag saum, lub yim nyob kiag puag saum phaj kub thiab no. Tus nyuam nyuj no nws muaj ob lub yim li ntawd, ho muaj yim qhov muag thiab na, ob sab qhov muag muaj ob sab yim tag nrho. Plaub sib tshuam los kuj nyob siab tsawv. Ho nws lub yim nrov saum no nyob kiag ntawm qab nrov kiag xwb na. Nyuj no yog ib tug nyuj nplog tab sis mas kuj zoo nkauj kawg li qhov nej pom ntawm no thiab tsoom phooj ywg. Hais tias leej twg nyiam no txhob siab deb, nug los sis comment tau rau hauv daim qab video hauv no, kuv yuav qhia kuv tus npawb xov tooj rau hauv no rau nej yuav coj mus tso tom tshav los sis coj mus cais maum los sis tso tom tshav ib ntus tiav nyuj 4 xyoos 5 xyoos no kub yuav ntev li ib dos tawm na. Tus no kwv yees ntsia li ntawd yog ib tug nyuam ntsuag nyuj zoo nkauj tsawv thiab na. Tus no yog nyuj nplog xwb. Ko tw los zoo tiag tiag thiab tus nyuam ntsuag nyuj no na. Nws ua xim plaub ua nyuj txho tsawv, ko tw me aiv xwb ko tw na. Tw mas zoo tas lawm ko tw na. Zoo nkauj kawg kiag thiab tus nyuam ntsuag nyuj no. Nws kuj tsis yog phab nyuj loj loj heev tab sis nws kuj yog tiav tiav nyuj no los ab caj yuav yog phab nyuj nrab ntawd na tus nyuam ntsuag nyuj no. Twb pom tau ntev no lawm tab sis kuv tsis khoom tsis muaj sij hawm thaij rau nej saib xwb. Hnub no nws kuj los noj zaub ze no no ces thiaj li thaij rau nej saib na. Tus nyuam ntsuag nyuj, nyuj nplog xwb tus no na. Leej twg nyiam no txhob siab deb comment tau tuaj saib tau na. Tam sim no rab kub muaj kwv yees li ntawm ib, yuav luag ib noog, ib noog kiag los yog yuav luag ib noog ntawd. Tus nyuj kub loj, tus no kub loj muaj yim zoo nkauj heev tus nyuj no. Lub yim nyob kiag ntawm qab nrov ntawd xwb na. Nyob kiag ntawm qab nrov xwb los lub yim nrov na. Nws muaj yim qhov muag, muaj ob lub yim phaj kub thiab na yom. Ib lub yim nyob kiag puag saum phaj kub saum no yuav luag nplees saum no, ib lub nyob kiag ntawm pob pliaj zoo nkauj li qhov nej pom no. Tus nyuam ntsuag nyuj, tus nyuam ntsuag nyuj zoo nkauj kiag thiab na. Tsoom phooj tsoom ywg nej cov nyiam nyuj los sis xav yuav me nyuam nyuj coj mus rau tom tshav no txhob siab deb yom, tuaj nug tau los sis comment rau hauv daim qab video no. Kuv yuav teb nej hauv no thiab kuv yuav, yog nej nyiam no tuaj saib tau kuv coj nej saib tau na. Tsis paub hais tias tus maum yug nws seb ho yog zoo li cas tab sis mas yog ib tug nyuam ntsuag nyuj hais txog yim tej no xwb ces zoo nkauj kawg na tus nyuam ntsuag nyuj no na. Plaub kuj ntxhi kuj ntxhov tsawv thiab tus nyuam ntsuag nyuj. Zoo nkauj kawg na, tus nyuj ces zoo li no xwb. Nws kuj tsis yog cov kub ntev ntev heev tab sis mas cov no tiav nyuj los ces yog cov nrau dwb dwb es ua nyuj pob thawj tsawv nyiab nrau ntawd na. Kub tiav nyuj yuav muaj li ib dos ib dos tawm ntsia tus nyuam ntsuag nyuj no. Ntsia tus nyuj li thaj tsam no xwb mas kwv yees muaj li ntawm pab mam li 2 xyoos tej no na tus nyuj no. Ib tug nyuj duav ntev nqa siab ntshua thiab na, tab sis cov no tsis yog cov nyuj loj loj na, phab nyuj nrab ntawd na, phab nrau thuaj pais ntawd na. Tus nyiam txhob siab deb nug tau lawm. Li coj nej tuaj saib, nej nyiam tus ntsuag nyuj no, yim zoo nkauj heev na. Yim zoo nkauj heev, tus nyuj tsis tshua tawg loj tab sis yim zoo nkauj heev. phaj kub muaj ob lub yim, ib lub kiag puag saum qaum phaj kub, ib lub kiag tab tom nyob kiag ntawm qab phaj kub zoo nkauj ntawd. Mas muaj ob lub yim, qhov muag ib sab tod ib lub, sab tom no ib lub thiab. Lub yim qab ntsov ces nyob kiag ntawm lub qab ntsov xwb na. Tus nyuj no zoo nkauj kawg, nyiam nuj tau na tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuj yog 21 na, lub 5 hlis ntuj xyoo 2019 no. Tau ntev kawg lawm tsis tau muaj sij hawm rov qab mus pem zos, tsis tau mus thaij nyuj thaij ub thaij no rau nej saib lawm. Yog li hnub no tus me nyuam ntsuab nyuj ntawd kuj ho los noj zaub ze ntawm tsev no thiaj li thaij thaij dog dig no rau nej saib xwb na. Yog nej leej twg nyiam tus me nyuam ntsuag nyuj uas hais los tas tom no no ces txhob siab deb comment rau hauv daim qab video no tuaj kuv coj nej saib, saib lawv sij hawm tham nyaj tej zaum lawv muaj na. Tus no yog nyuj nplog xwb, nyuj nplog xwb ces me nyuam nyuj nplog ces zoo ib yam cov no ces lawv kam muag na, rau qhov lawv tso nrog maum no xwb ces luaj li cov no ces nws tab tom nyiam nyiam caum maum, tso noj zaub ces nyiam nyiam caum maum ces lawv muaj muag na nplog na. Cov ntsuag nyuj luaj no ces yog yus muab txog nqi ces lawv muag xwb. Rov qab tsom rau nej saib ib zaug kawg ntxiv, ob rab kub tuaj ntseg kawg tus no. Tus tiav nyuj los kub ntseg na tus no. Kub ntseg li no. Zoo nkauj no, kub loj no tus no. Tiav nyuj los kub loj no. Kub loj thiab zoo nkauj na. Ntsuag nyuj. Ko tw mas zoo sim neej lawm, ko tw soob tiag tiag, ko tw me tiag tiag na. Ko tw ces tsis tib li lauj. No yog tias tiav nyuj los nws yuav tej zaum nws yuav dawb lawm. Ko tw ces zoo sim neej na, cov nyuj laus nyuj ko tw zoo, ko tw soob soob xwb. Tus cov no ko tw li cov no mas muag nthav xwb na, ko tw ua li lawv hais los ces ko tw ces cuag tsis muaj txha xwb. Nkauj kawg na. Xiam qhov tias rab kub ib nyuag luv zog tab sis me nyuam nyuj xwb ces li no ces lawm hnub tiav nyuj ces yeej ok heev li na. Txhob ua siab deb, leej twg nyiam no nug tau na tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Coj nej los saib tus me nyuam ntsuag nyuj no li no xwb. Nyob tej hnub twg muaj sij hawm no los kuv mam rov qab coj nej mus saib muaj ob peb tug maum nyuj nyob ze ntawm zos no thiab, nws kuj yog nyuj nplog thiab. Loj tas zog, qhov maum nyuj loj na nws kuj tsis, nws tsis yog nyuj phaj na, nws yog nyuj tab laj nyuj li no xwb tab sis mas loj heev na. Muaj ob tug peb tug maum nyuj ntawd na, tab sis kuv tsis muaj sij hawm kuv tsis tau khoom coj peb mus saib xwb, cia tej hnub twg ces kuv muaj sij hawm no kuv mam mus tsom ob tug maum nyuj kuv hais ntawd rau peb saib. Kub kuj ntev thiab, kub kuj ib nyuag do thiab. Ob tug maum nyuj loj loj ntawd, tug maum nyuj ntawd ces yus mus sawv xwb ces txij kiag yus kaum siab ntag na, loj kawg nkaus. Cia muaj sij hawm mam mus thaij rau nej sawv daws saib na. Ces hnub no peb los sib ntsib li no xwb, nyob zoo nej sawv daws.